Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga law. Ngwipyaw kabu gara ai chyeju manap ahkying aten hta e anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta bai n-gun chyawm la let, asak hkrung lam hpe gawgap la lu na matu, ga baw hku na gaw kamsham ai ni hta grit yawm wa ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hta, dai ni na ahkying aten hta Karai Kasang a man hta grit yawm wa ai lam law law nga taw nga ai. Teng gaw, ndai kaw na anhte kaw madung grit yawm taw ai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam re. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni Karai Kasang a mungga hpe ahkyak n la wa ai, n madat wa ai. Dai ni du hkra anhte kaw hpa baw rai taw ta nga shaloi, chyi jaw nat jaw prat na makam masham ni dai ni du hkra anhte Hkristan ni hta naw nga taw nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a ga n rai, Karai Kasang hkang da ai lam n rai. Dai ni du hkra anhte kamsham ai kashu kasha ni hta e, numla shaga ai, u baw yu ai, du hkra ladaw ahkying aten nhtoi ladaw ni hpe hti garan ginhka ai lam ni naw nga ai. Ndai gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a ga hpe lale ai lam rai nga ai, ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai shaloi, tsawra ai ngu ai na sakse gaw hpa baw rai ta? Madat mara ai lam rai nga. Dai gaw, dai ni anhte hta e madat mara ai lam grit yawm wa ai, dai ni na kamsham ai hta madat mara ai lam grit yawm wa ai ngu hpa baw ta? Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta grai grit yawm wa sai. Ngu mayu gaw, Karai Kasang hpe n tsawra wa sai, ngu hpe tsun mayu ai re. Dai gaw, ndai hku ngu yang, dai ni anhte nkau mi, anhte gaw tsawra ai le, hpa majaw n tsawra ai ngu lu tsun a ta? Nga na rai nga ai, ga san nga ai. Rai yang gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai, kaja wa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai kun, n madat mara ai kun ngu hpe, dai ni mungga hta anhte rau sha n-gun chyawm la yu ga. Kaja wa madat mara ai nga ai wa gaw, shangun ai hpe galaw chye ai wa re. Rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta bai myit yu ga. Karai Kasang anhte hpe shangun da ai magam bungli nga, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum nna, tengman de du na matu, Karai Kasang anhte a ntsa, kamsham ai kashu kasha de a ntsa hta tawn da ai magam bungli kaba re. Rai timung, dai ni anhte ndai magam bungli hpe n galaw ai. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hta na la, madat la nna, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung wa na hta, Karai mungga lam hta anhte shakut ya ai ngu ai gaw, ran rau she re. Ran rau she re. Anhte gaw hpa baw hpe shakut ya ta nga she, mungkan hpaji janmau n lu na grai tsang ai. Dai gaw mungkan hpaji janmau lu na matu anhte grai shakut ya ai. Rai timung, nawku jawng sa na matu kadai nau n shakut ai. Nawku jawng gaw du kam yang du, n du kam yang n du, nawku jawng sa mu law, nga hte ngut sai anhte na bungli. Rai timung, chyu shin nga jang gaw anhte a baw rai, jahpawt shana aten nhpang hkrat hkra anhte shakut ai. Teng gaw Karai Kasang a hkang tawn da ai ga hpe anhte n madat ai. Karai Kasang galaw shangun ai hpe gaw anhte baw rai ahkyak n da ai. Dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mi, madat mara ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, madat mara ai ngu ai gaw hpa baw ta ngu shaloi, shi shangun ai hpe galaw ai lam re. Karai Kasang gaw anhte hpe lama ma shangun dat ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe matsun da ai lam hpe, anhte gaw aput anyun nga lam n nga ai sha, hkan nang hkan sa ai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte gara hku hkan nang hkan sa na ta, ngu shaloi, dai mungga hpe na a myit masin kraw lawang hta galoi mung kyem da ra ai re. Dai majaw gaw, Samuela laika 1 daw kaba 15, kaji 22 kaw ning nga tsun ai. Bai Samuela gaw Yehowa kaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Yang gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw hpa baw rai wa ta? Madat mara ai lam ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta gawng kya wa ai. Tinang hkum tinang sha grai tsawra ai. Nkau gaw hpa bai chye nga a ta nga, tinang hkum tinang tsawra ai, manang wa hpe tsawra na ngu gaw, manang ni hpe tsun ai she re. Anhte gaw anhte hkum anhte shawng tsawra ra ai, nga na tsun. Yang gaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte hkum anhte tsawra taw ai hpe grau madung da nna, hpa baw me yawm mat ai da ngu shi, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nna, Karai Kasang hpe tsawra ai lam gaw anhte grit yawm mat ai. Hpyen wa hpe tsawra u ngu dai ni anhte n lu tsawra ai. Na htingbu manang wa hpe na hkum hte maren tsawra u ngu dai ni anhte n lu tsawra ai. Dai ni mungga hta tsun da sai, Karai Kasang anhte hpe tawn da ya ai tara, ndai tara ni anhte n lu hkan ai, anhte dai hpe hkan na ma myit n shang sha madat ma madat ai. Laban shani kalang mi mungga sa madat lang anhte grai ram dum mat ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw hpa baw rai wa ta? Karai Kasang a ga hpe madat mara lam hta grai yawm wa ai. Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta grai yawm wa ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai hta, chyaru tsa ga ni hpe anhte grau tsawra ai, masha jan masha num hpe anhte grau tsawra ai. Dai majaw dai ni anhte na num shaw la shaw, chyaru tsa ga ni nang ai, lusha ai ning re grau law wa ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a hpung shingkang anhte gaw n tan dawng wa ai, n kam n sham ai ni yu ai shaloi, nanhte hte anhte gaw maren sha re nga na tsun wa ai. Ngu mu gaw, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai nga jang, Karai Kasang a ga hpe kaja wa madat mara ai nga jang, anhte na asak hkrun lam gaw hpa baw kaning rai wa na ta nga shaloi, madat mara ai ni na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai lam rai ai hta n-ga, Karai Kasang kaw na shaman chyeju mung hkam la lu ai hte, dai ni kaga hpunau ni a man hta sakse tai ninghtoi tai ai, kasi tai ai, ndai asak hkrun lam hpe tsun ai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte sakse tai kasi tai na matu madat mara ai lam de anhte atsawm sha Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa lu na matu, anhte gaw chyoi pra ai Wenyi a dagu atsam anhte gaw hpring nga ra ai. Dai hpring nga na matu gaw, mi sha tsun ai hte maren, anhte na asak hkrun lam hta dai mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai lam gaw ahkyak rai nga ai. Mungga hta Karai Kasang tsun da ai tara ni hpe anhte tatut hkan nang hkan sa lu na matu she madung rai nga ai. Dai gaw, dai Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai na asak hkrun lam hta, kaning re ai asak hkrun lam gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, dai Karai Kasang a ga hpe madat mara ai gaw kaning re chyeju hkam la lu na ta nga shaloi, mungga hta Yesu gaw ning nga tsun ai. Luka laika daw kaba 6 kaji 46, 47 hpe hti na, ngai tsun ai hte maren, n hkan galaw myit dai mi, hpa rai, nanhte ngai hpe Madu e, Madu e, nga myit ta? Ngai hpang de sa nhtawm, nye a ga madat la nna hkan galaw ai wa kadai mung, kaning re ai wa hte bung ai gaw, ngai nanhte hpe madun dan made ga. Dai wa gaw wa hpang gaw yang sung sung htu nna, lunghkrung ntsa e npawt gaw ai wa hte bung nga ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Madu gaw hpa baw tsun ai ta? Ngai tsun ai hte maren, n hkan galaw myit dai mi, ngu myit gaw, Karai Kasang a ga hpe n madat ai mi, hpa rai na anhte, Madu e, Madu e, nga na shaga nga myit ta? Ngu mayu ai gaw, Madu e, Madu e, nga na shaga ai rai yang, anhte gaw dai Madu a ga hpe madat mara ra ai re. Dai majaw gaw, kaja wa Karai Kasang hpe tsawra nna, mungga hta hkan nang hkan sa ai, dai mungga hpe madat mara ai na asak hkrun lam gaw, kaning re ai asak hkrun lam rai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw ning nga tsun ai. Ngai hpang de sa nhtawm, nye a ga madat la nna hkan galaw ai wa kadai mung, hpa baw de bung a ta nga ai shaloi gaw, dai wa gaw da, wa hpang gaw yang sung sung htu nna, lunghkrung ntsa e npawt gaw ai wa hte bung nga ai. Kalang marang dai ni anhte gaw, ngai nawku jawng sa sai le, ngai mungga mung madat ai le, sharin hpawng mung sa le, rai timung, anhte kamsham ai kashu kasha ni nawku jawng mung sa ai, sharin hpawng mung gaw sa timung, anhte a asak hkrun lam hta galai shai wa lam hpa n nga. Ndai gaw hpa baw ta, madat mara ai lam n re ai. Anhte gaw htung shatup, tara shatup ai hku na sha, anhte galaw taw lam re. Dai majaw, ning re ai arawn alai, ning re ai akyang lalai, ning re ai myit masin myit masa hpe anhte tawn kau kabai kau nna, Karai Kasang a myit ra ai ngu ai mungga hkrun lam hpe hta anhte hkawm sa na, mungga hta madat mara ai ni anhte tai nga, dai madat mara ai gaw hpa baw rai ta? Shaman chyeju rai nga ai. Anhte Karai Kasang a ga hpe madat mara ai rai yang, Karai Kasang anhte a ntsa hta mauhpa chyeju hte galoi mung makawp maga lam woi nga na re ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hta anhte ga si tawn da ga. Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa na lam, Karai Kasang a mungga hta anhte kaja wa tatut hkan nang asak hkrung na lam, anhte ga si tawn da nna, dai Karai Kasang a mungga sharin achyin ai lam hta anhte hkan nang hkan sa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. O de zawn zawn, nang de zawn zawn rai na, anhte wam wam tam tam re taw ni n re sha, kamsham ai zawn zawn, n kamsham ai zawn zawn, madat ai zawn zawn, n madat ai zawn zawn, asak hkrung lam hta anhte n nga ga. Dai majaw anhte gaw mat wa ai gaw madat mara lam re. Dai ni anhte magam gun ni mung, anhte myit ra ai lam hpe grau galaw ai, Karai Kasang myit ra ai lam hpe gaw n galaw ai sha, anhte myit ra ai lam hpe grau galaw ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, lani hte lani, Karai Kasang a myit ra ai lam hpring tsup wa nna, sumsing a shingnip shingnang hpe htawng madun na, sumsing a shingnip shingnang ni tai na matu re, sumsing a sakse tai na matu re, rai timung, dai ni anhte gaw hpa baw rai ta? Anhte a marang hta masha ni Karai Kasang hpe mu mada na hta, anhte hpe grau mu mada shangun mayu ai. Ngai grai shakut sai, ngai grai galaw sai, ngai ndam ting shakut da sai re, ngu ai hpe anhte myit ai. Ndai lam gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam gaw n rai nga ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ni na asak hkrun lam gaw, shagrit shanem ai, myit galu ai, kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta madung da nna asak hkrung ai re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, madat mara ai lam hta anhte grau nna hkan nang hkan sa let, dai mungga hta anhte grau nna tatut hkawm sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga.